Hei, hei. Tere tulemast vaatama 12. tosindat episoodi Elusama elukeskkonna poole. Eesti roheline liikumine, Hendi Holzmeier, Madis Fasser. Täna räägime Arktika kuumarekordist, teadlaste pakkumistest, kuidas päriselt kliimakriisi lahendada. Sellest, kuidas Indias kivisüsi saab uue hoo sisse ja sellest, kas eestlased on Eestimaal põlisahvas või missugused põlisahvad meil siin Eestimaal üldse on. Ja mulle ikka hullult meeldib, et täna me siis salvestame seda asja laupäeva hommikul, et see on siukene paindlik, et võibolla see on ka nagu mudel tulevikuks, et ei pea olema nii nagu kinni, et asjad peavad toimuma täpselt õigel ajal, täpselt õiges kohas, et siukest paindlikust ja orgaanilisust on rohkem vaja, nii et need sinu neli teemat ka, et noh, eks me vaatame, kas me jõuame sinna. Ja võibolla ei jõua, siis jõuame teemume järgmine kord, et jah, lähme. Nagu looduseski, et seemine päev mulda siis, kui on sobiv aeg ja vihma lubab. Mitte just kui siis, kui paned aasta algus plaani, et oi, nüüd on 13. mai, nüüd tuleb külvata. Aga mida tuleb istutada siis, kui Arktikas on kuumalaine? Ja, kuumalaine Arktikas, Siberi piirkonnas, siis võeti üles temperatuur 40 kraadi seltsuse järgi, kus piirkonnas, kus tavaliselt on külm, ikka räigelt külm. Muidu on seal sinne, mis ta on, 60, ei kurat, Fahrenheiti järgi mingi 60 kraadi külm, seda ma täpselt ei tea palju on, aga see on nagu piirkonna, kus on nagu hullult külm, nagu üle 40 kraadi külma, võeti üles temperatuur 40 kraadi kuuma, mis on nagu sealne tavaline kõrge temperatuur on 21 kraadi, noh, selline nagu tagasi hoidlik Eesti suvi. Aga läks natukene käest ära. Uuringute järgi peaks selline kliima seal piirkonnas aset leidma alles aastal 2100 umbes kuskil. Aga näe, aha, võib ka soojem olla, võib juba täna toimuda. See võib olla üllatus ja see ongi ilmselt üllatus, kuna need mudelid, mis praegu olemas on, need eks lähevad ajas järjest täpsemaks ja nüüd oodatakse pikki silmi selle valitsuste vahelise kliimapaneeli järgmisi mudeleid, kus nagu nii palju kui mina aru saan sellest protsessist, mis on hästi keeruline, on see, et sul ongi nagu mingi mitu kümmend erinevad nagu laborit üle maailma, kes siis nagu need mudelid testivad ja katsetavad ja siis kõik saavad oma tulemused ja siis topitakse kokku, et okei, mis see nagu siis põhimõtteliselt on, et kui üks paneb hullu, et siis pole nagu kõik peal katki, siis järjest tulevad need erinevate teaduslaborite tulemused ja nagu need hakkavad järjest näitama, et kuulge, et siin nagu mingitel aladel läheb ikka täiesti uskumatud kiiresti, uskumatud kuumaks, et mis värk on. Ja nii palju, kui ma olen lugenud, siis praegu nagu parim seletus on see, et ennem ei arvestanud eriti hästi pilvede mõju, et kas pilved siis jahutavad või kuumendavad, ja nüüd on tundub, et kui pilvi tuleb rohkem, mida tuleb rohkem, siis soojust tuleb ka rohkem. Ja võibolla seda me juba näeme siis nagu reaalajas poolustel. Ja no võrduseks tuua, et kui Eesti maksimum temperatuur on 35 kraadi, siis seal nii-öelda maksimum ületati 6 kraadiga. Ehk, noh, olete, meil on siin tavaline Eesti suvi, selline, okei, no hea Eesti suvi, meil on 30 kraadi. Järsk on 36 või on see maksimum 35 või järsk on 42. Ma ei kujutaks ette, nii et... Mina kujutan. Ja siis tavalt ma kujutan ette seda päeva, kus ma kuulen hommikul raadiost, et uudistas, et nii, et täna on Tartus on 42 kraadi. Ja siis, et head nagu pesitamist, aga mida mina teeksin järgmise asjana, on otsiks netist välja, et mis on... kõigepealt, mis on see õhu niiskus. Ja siis vaataks ühest tabelist, mille pealkiri peaks olema wet bulb temperature, et kas see on eluohtlik täna. Ja kui õhu niiskus on kõrge ja temperatuur on ka seal 40 peale, siis on väga võimalik, et tegelikult ma ei lähe kuhugi pesitama, et ma püsin võimalikult jahedas kohas, sest see on ka täiesti tervele, reipale, tugevale inimesele juba teatud tundide möödudes täiesti eluohtlik olukord, keha ei suuda enam jahutada ennast.
Ja sellised temperatuurid ei ole nalja asi. Isegi praeguse suvega me näeme hästi, et meil tund aega palju nahaga päikese kätte ja sa saad päris täitsa hea põletuse. No, mina olen täna siin rohelise liikumise kontoris, mis on varjulises majapooles, põhjapoolses maja küljes ja hommikul sisse astudes 25 graadi, kuna me oleme nutimajas ja nutimajas peaks asi toimima automaatselt, mis tähendab, et ta täna ei toimi. Nii et küpsen siin, teeme ruttu show ära, siis ma saan minna maale, kus siin jahedame. Okei. Okay. Sõnaga, et siuksed uudised minu jaoks ei ole nagu uudis, sest ma tean, et tuleb veel nagu, et järgmine suvi või juba see suvi tuleb uudis, et näed, nüüd on juba 42 graadi, on 43 graadi, et see on selline umbes nagu koronakriisi ajal uudised, et näed, jälle oli rohkem nakatumid. Okei, okay, ma tean, kuhu see nagu kurv läheb, et selles mõttes ta ei olegi nagu uudis, ta on siukene reportaaž või nagu spordi uudised on siis, kui on juba uudis ära olnud ja... Jah, selle mõttes saame neid trende näha ja nendest eraldusi teha. No loodame, et tehakse eraldusi, mis võib-olla riiki nädala uudiseni või publikatsiooni number 2, mis on siis jällegi maailma teadlaste hoiatus. Seekord siis nad on läinud, varasemalt nad kirjutasid hästi üldisi hoiatusi, et esimene üldine hoiatus, mis oli aastal 92 äkki või kuskil seal kandis, et hoiatus inimkonnale, et kuulge, et me oleme väga kahtlasel rajal, peaks hakkama oma enda rada muutma. Ja siis teine, kui ma ei eksi, teine hoiatus inimkonnale oli 2017 äkki või 18, pigem hiljuti. Ja nüüd nad on hakkanud nagu spetsiifilisemalt rääkima, et on hoiatus ühes või teises või kolmandas valdkonnas ja nüüd seekord on siis pealikeri, et hoiatus tarbimise teemadel, kui seda õigesti tõlkida võib niimoodi, et affluence ingliskeeles. Ja mida nad ütlevad on see, et vaadates kõiki andmeid, mida me siiamaani teame, et ei maksa loota ainult selle peale, et tehnoloogia kuidagi üksinda meid siit supist välja päästab, et igal juhul me peame tegelema sellega, et üle tarbimist vähendada. Et mitte ainult teha seda rohelisemaks, et tarbime ikka, aga tarbime rohelisemalt. Ei, me peame nagu väga sihikindalt hakkama tarbimist vähendama. Ja seal oli paar huvitavad pointi, mis nad välja tõid. Mm-hmm. Nagu kõigile neile, kelle jaoks see kostub nüüd hästi hirmsan, et mis mõttes, et mul ju heaolu peab veel tõusma, et siis nemad seal artiklis toovad välja, et tegelikult nagu tarbimise tõusuga inimese vajadused kukuvad hästi kiiresti, et sa üsna ruttu, üsna väikse tarbimistasemega saad juba oma baasvajadused isegi juba nagu mingisugused mugavused täidetud ja pärast seda on lihtsalt sa kuhjad endale veel asju, aga sa ei muutu sellest nagu kuidagi õnnelikumaks või elu ei muutu paremaks. Et sa pead ikka, ja et sa teed seda ühel hetkel juba täiesti lihtsalt sellepärast, et sa oled harjunud tarbima. Et see on nagu see positiivne noot. Mm-hmm. Ja minu arvast on huvitav see, et on seal tabeline välja toonud, et okei, okay, et me ei vammu teame, et peab siukest asja tegema, aga kes teeb või kuidas teeb, et see on seal rohkem välja toodud, et see on tabel siuke, kus on neli erinevat väga laias laastus lähenemist, mis olid siis ökosotsialism, kuhu alla oli pandud ka tasareng, degrowth, ökoanarhism, siis siukene väike kasv, et natukene ikka võiks, ja siis siukene ikkagi täielik eksponentsiaalne kasv, aga hästi roheline. Ja siis on välja toodud, et mis on mingite lähenemiste plusside miinused. Kas need olid teoreetilised lähenemised või midagi, mis nad just kui nägid, et kuskil on juba praktikasse pandud? Nad ikkagi vaatasid neid, mis on juba nagu mingil viisilgi arendatud või kuskil väiksel skaalal katsendatud, et see ökosotsialism, selle kohta oli mingisuguseid näidispiirkonda seal välja toodud, et näete, et töötab, aga suure skaalal ei ole veel proovitud. Selle vahe sellel ökosotsialismil ja ökoanarhismil oli see, et mis rolli peaks riik mängima, et ökosotsialismi puhul riik nagu kõvasti suunab neid tegevusi
ökoanarhist ütleb, et riik on kasutu, me teeme ise. Aga eesmärgid on põhimõtteliselt samad ikkagi nagu inimeste heaolu tõus, majanduse jalajälje vähendamine, keskkonna taastamine. Ja siis see väike pisikasv, see on ka osades nagu ringkondades hästi populaarne. Ja see nagu roheline kasv on see, mis on täna teeme või see on see, mida enamus keskkonnaorganisatsioone ja poliitikuid ja riike ja firmasid räägib. Et seal ainult miinus oli see, et ta ikkagi on seotud nagu majanduse kasvamise ja majanduse jalajälje kasvamisega, kuigi veidi rohelisem. Et seda oli äge lugeda ja nende kahe esimese öko eesliitega asjade puhul toodi välja, et probleemiks on see, et nad väga hästi ühildu tänaste huvidega, siis tänane huvi on suitsidiaalne, et siis nendega ei, nagu ei ühildu hästi, et siis ei ole populaarsed või on vähe tuntud. Jah, huvidega on alati küsimus, mis on see nagu see asi, mida me taotleda soovime oma vaimupillis, aga mis on justkui üks asi, et me tahame seda alla 2 kraadist maailma või alla 1,5 kraadist maailma, aga teine asi on reaalselt nagu, mis meie tegevuse tulemus on, et me võime rääkida 1,5 kraadisest maailmas küll, aga kui me roheliselt kasvame ja katsume roheliselt kasvada, mis tegelikult nagu sinna pole vii, siis on see suitsidaalne huvi pisut. Ma arvan, me jõuame seal põlisrahvaste juures jutu juures tagasi sinna, et mis on siis kellegi huvid ja ma arvan, et need ökolähenemised vaatavad laiemat pilti, et nad ei vaata ainult, et kas saaks nüüd CO2 alla kuidagi, et see on ainus oluline number, et nad vaatavadki laiemalt, et asja oleks õiglane, et inimesed elaks tegelikult paremat elu, kui nad täna elavad ka hästi, hästi heades ja rikastes riikides tegelikult see elu nagu, ei pruugi olla siukene ideaalne, et jess hommikust õhtuni sain arvutid aga küürutada, kas see on siis hea elu. Et nad vaatavad laiemalt ja sellepärast nad ei sobitu tänasesse kitsasse pilti võibolla. Jah, tänane pilt on just kui ta on valmis vormitud ja rohelis kasv on see lihtne edasi või et teadlased las leiutavad uusi tehnoloogiad või ja ettevõtted pangu nad tööle ja ega muu väga muutuma ei peagi, et me võime samamoodi oma elustiili edasi elada, käia reisimas kõik, aga kui me teeme seda päikesepaneelide ja tulega, siis just kui võiks asi toimida. See on nagu lihtne pilt, mida ette maalada, kuna seal on väga palju sellist, mida me juba teame, mida me oleme juba kasutanud. Aga see ei tähenda muidugi, et see toimiks. Ja üle tarbimine võib jätkuda ju huub ja see, et see asi, mida sa ostad, on rohelist värvi. Mina lugesin ja mulle oli huvitav mõelda samal ajal jooksvalt, kuna ma olen lugenud seinast seina igast kirjandust, siis kaasa arvatud siukest väga radikaalset umbes ökosabotaasi kirjandust, et kuhu see sobituks selles tabelis. Mulle tundus, et ta oli seal nagu võiks nagu sobituda sinna ka nende ökoteemad alla, kuna ta on ka nagu eesmärgid on samad, aga vahend on erinev, et kui ökosotsialism ütleb, et riigiga peab koostööd tegema, ökoanarhism ütleb, et riigi käest tuleb kaubelda lihtsalt oma need õigused välja ja siis teha oma asja, siis need ökosabotaasi suunad ütlevad, et terroristidega ei kaubelda, me lihtsalt võtame ära võimaluse, et riik saaks üldse nagu loodust tappa nii efektiivselt, nagu täna ta seda teeb. Et kahju, et seda seal sees ei olnud, et see asi on olemas, põhimõtteliselt mõtteviis on olemas, kuigi täna ka äärmiselt ebapopulaarne. Aga tervikliku pildi huvides see võiks seal sees olla. No võibolla ei taheta väga naljalt võtta külgi silti, et ma nüüd olen öko terrorist. No see on pikem teema, et kes ja mis on terrorist. Ja see ongi keeruline, et hästi lihtne seda silti panna mingile ekstreemsele usuulule külge, aga kui sul on põhimõtteliselt nagu need eesmärgid on üllad, et sa tahadki üritada nagu planeeti päästa, inimeste heaolu parandada ja rohkem õiglust, et kas see on siis terroriseerimine või see on nagu midagi muud ja täna meil võibolla ei ole selle lihtsalt sõna veel. Ja seda tuli ka siin artiklis välja, et need teadlased siis kutsuvad teisi teadlase ja ise ennast ka üles, et tavai, et küsime neid küsimusi ja uurime neid asju, et kui me näeme, et sellest fundamentaalset muutust on vaja, siis me peame uurima seda, et kuidas seda tekitada ja kuidas seda motivatsiooni hoida ka, et see nagu ei langes 10 aasta pärast tagasi uuesti, et kuulge, et aga võiks majandus kasvatada. Et see peab olema ilgelt pikane protsess, nagu me oleme sellest supis, et siin ei paranda seda 10 või 100 aastaga ära.
kuidas see käib? Et need võiks olla need teemad, millega teadlased tegeleksid, mitte, et kuidas me tänast olukorda üritame nagu tehnoloogiaga natukene veel pikendada. Mis võib-olla siia lõppu veel mainida seda, et tuua rohelise liikumise vaadet ka sisse, et meil on sellel suvel plaanis teha ka oma väike käeharjutus ühe energeetika visiooni kirjutamise osas, aga ta ongi selles mõttes väga eriline visioon, et ta alustab loodetavasti sellest, et mis seisus me tegelikult oleme maailmaga ja mis on tegelikult need mõistlikud asjad, mida kõige peaks tegema. Ja kõige esimene asja peaks olema see, et vaadata oma energia nagu tarbimise tase üle ja see peab tulema alla. Et nagu, et meeldib see meile või meeldi, see peab tulema alla. Ja nüüd on see küsimus, et kuidas me siis selle väiksema numbri saame kuidagi mõistlikult ära genereerida. Et see erineb teistest kavadest, mis ütlevad, et energiatarbimine läheb raudselt ülesse, ja nüüd me vaatame, kuidas me nagu üritame siis selle rongi ees joosta niimoodi, et alla ei jää. Jah, kus just kui peame mõtlema, et millised vajadusi või tahtmise me vaatame, et kas me vaatame seda, et just kui mis on keskkonnas võimalik või kui palju on võimalik tarbida või kui palju mõistlik seda energiat kasutada. Ja me vaatame, et ühiskonnas on juba sellised trendid käimas, et energiatarbimine suureneb, siis noh, me võiks ju sellega kaasa minna, et kõiki neid muid tahtmisi, mis sätitud on täita, kuigi looduskeskkond ei pruugi seda võimaldada või noh, oma inimese elu toetava looduskeskkonna säilitamiseks ei pruugi see tarbimise kasvatamine mõistlik olla. Ja need inimesed ei ole halvad või kurjad, kes niimoodi arvavad, et väga võimalik, nad lihtsalt ei teagi, et üldse on variant B olemas, et seal samas artiklis on välja toodud, et mis nende justkui mõistlik alternatiivide miinus on see, et neid teatakse väga vähe veel. Mis natuke seostub sellega, kus ma käisin eile-üleeile, käisin ühel majandusõpetajate suvekoolil, kus ma sain natukene tutvustada tasaarengu teemasid, mis oli nende jaoks uus ja huvitav nagu viis, kuidas majanduse pihta vaadata. Et see oleks ju jumal äge, kui nagu osades koolides on religiooni õpetus, mis õpetab maailma religioone, et sa saad teadlikuks sellest, et neid on hästi palju ja igaüks palib endale sobiliku. Aga majandusõpetuses me täna räägime ühest väga konkreetsest majandusmudelist, kuigi tegelikult see on ka lihtsalt üks väga sihilik valik, mis on võetud või on kuidagi nagu sattunud. Ja tegelikult on alternatiive ka ja eriti noored inimesed peaks teama, ma arvan seda. Nii et mul oli väga tore seal käia ja rääkida nendega ja loodan, et sellest läheb edasi ka kuhugi see teadmine, et oot, et ei ole, et see üks tulp siin, vaid meil on tegelikult nagu vähemalt 4 varianti, vähemalt nende teadlaste hinnangul. Jah, kui anda, eks ju, need eri perspektiive, vaatenurki, millega nii-öelda vaadata, siis inimene saab otsustada, valida, et kuule, et äkki saab teistmoodi ka üldse läheneda, aga kui seda ei teagi, siis ei olegi palju teha, et samas kastis saab mõelda. Samas kastis mõtleb muidugi... Ma lõpetan selle antsid hea mõtte veel siia lõppu, et see saabki raamistada niimoodi, et praegu on täna võibolla küsimus see, et okei, et kas me lähme edasi, on ju julgelt, nagu me siia maid oleme läinud, et paneme suure sammu veel edasi. Või siis kui sa ütled, jõu, et võtame nagu rahulikumalt, siis öeldakse, et sa tahad minna sammu tagasi või? Oo, see on halb. Aga siis see tuleb raamistada niimoodi, et ei, me läheme samu kõrvale. Sama rong, mis meie poole tuleb. Vastame rööbalt. Me läheme rööpapelt ära. Et see ei saa olla kohe automaatselt hea või halb, see ongi nagu midagi täiesti muud. Ja, kõlab väga, väga hästi. Ja selle üleminekuga me läheme järgmise artikli juurde, kus ma ka üritan argumenteerida sulle, et kõik on väga hästi. Aga sa kohe räägid, kõige halb artikkel on. Kõik on väga hästi. No okei, lühidalt. Indias on suur kogus kivisütt, mis ootab kaevandamist ja riik ei ole sellega enda arvates väga hästi hakkama saanud. Neil on tootud kivisöe maadlad, aga endiselt nad impordivad suures koguses kivisütt, et oma energiavajadusi rahuldada. Riik pani oksjonil ja 41 kaevandust, sellega siis suures osas riigi nii-öelda monopool kivisöele lõpeb.
soovitakse siis tootmist märkimisväärselt suurendada. 225 miljonit tonni aastas, mida sealt oodatakse, et tuleb erakapital sisse, tootmine suureneb. Võibolla võrdluseks siis Euroopa Liidus põletati 2018 aastal 226 miljonit tonni kivisütt, mis tähendaks siis, et kui nüüd India oma tootmist tõstab ja Euroopa isegi saavutab selle kliimaneutraalsuse aastas 2050 kivisüsi nullitakse ära, siis reaalsuses see selle just kui ei ole tulemust laias pildis. Kui nii läheb, muidugi just kui otsused on tehtud, riik ootab sellega majanduse taastumist ja majanduskasvu ja muidugi peaminister kirjeldab seda, kui positiivselt teada on, et riik läheb nii-öelda energia sõltumatuse poole, iseseisvuse poole, et kui täna on väga suur sõltuvus impordis sellest, et kivisüt tuuakse sisse Hiinast, Austraaliast, siis see on just kui sõltumatus. See on kohal tekib muidugi küsimus, et mida see sõltumatus tähendab, et kui me kaevame välja fossiile, mis on miljoneid aastaid võtnud aega tekkida, mis ei ole just kui meie tehtud ja saavad ühel hetkel otsa, kas nendest sõltumine on siis tegelikult sõltumatus või see on lihtsalt sõltumatus siis kindlast teisest inimgrupist. Et me loodusest sellega oleme väga sõltuvad just nendest protsessidest, mis seal kunagi 100 miljonid aastat tagasi toimusid. Ma arvan, et siin on hästi palju eeldusi. Ma ise seda artiklit, või sirvisin seda, aga see oli hästi lühikene. Et sa võid igast asju oksjonile panna, see ei tähenda, et keegi ostab neid. Seda me teame minu arust Austraaliast ka, kus nad sisse toovad vahepeal seda kivisütte, et seal nagu ei lähe nende uute kaevanduste avamine vahepeal väga edukalt, et kas kohalikud on ikka väga vastu või lihtsalt ei olegi seda investorit enam. Ja ma arvan, et see on nagu jällegi, ma ei tea, süvitsi India söe sektori siseelu, aga seal väga vabalt võib olla see, et äge oleks see, kui riik okei paneb asjade oksjonile, aga edaspidi ise üldse enam ei toeta seda sektorit. Siis ma arvan ka, et need asjad kukuvad kiiresti kokku. Et kui see riigi firma on, et kui Eesti Energia oleks erafirma, siis ta ilmselt ammu enam ei eksisteeriks, aga ta on riigi firma, teda hoitakse. Ja samamoodi Indias võivad need kaevandused minna samamoodi väga kiiresti kinni. Et see on nagu huvitav asi, mida vaadata. Võibolla välja tuua ka seda, et mis on üldse, et kas see on nüüd halb uudis, et Indias on kivisüsi jätkuvalt kasutusel. Seal tuleb kindlasti alati meeles pidada seda, et mis on jalajälg inimese kohta. Et kui kiiresti ma vaatasin enne, siis ühe indialase, kuna indialasi on väga palju, ühe indialase jalajälg nende tänase tarbimise juures on umbes 2 tonni CO2 aastas. Ja eestlasel on see 2018 oli umbes 18 tonni CO2. Et siis tegelikult nagu suhtarvudes India jätkuvalt elab üsna nagu tagasihoidlikult. See on hästi palju inimesi. Ja ma arvan, et see sinu Euroopa Liidu võrdlus on ka hea, sest nüüd me saame aru siis, et meie siin rikastes riikides tegelikult peaks tegema rohkem kui, et me tõmmame lihtsalt ennast nagu netto nulli, isegi mitte päris nulli, aga netto nulli, et me ei pane rohkem juurde, kui me ära võtame, aga me ikkagi paneme juurde. Et me ei hakka välja võtma atmosfäärist, vaid me ikkagi nagu hoiame seda taset. Et see annab ka võibolla mõtet, et okei, siis peab kiiremini tegutsema. Ja et selles mõttes on huvitav näha, kuidas asi läheb. See, mis sa mainisid. Ja selle kohta, et võibolla erakapitalil see uute jaamade rajamine või nõelda mahtude suurendamine pruugi töötegi, see on väga hea point, sest mis mõeldud, paljudes maailma jagudes on juba olukord, kus ongi nagu päikesepaneelid ja tuul on lihtsalt odavam tavalises turumajanduses. Kui me võtame need riigitoetused ära, nagu sa mainisid Eestis, eks ju, põlevkivilt ja ka teistes riikides, teistes on fossiilsetes kütustes, siis nad ei ole lihtsalt konkurentsivõimelised enam, just see uute jaamade avamise aspekte. See on nagu täitsa hea küsimus, kui niimoodi läheks, võibolla riigile, kui sellel plaanil oleks see katastroof,
loodusele, looduse hoidmisele võiks see isegi olla positiivne samm, et See on igal juhul katastroof, siis majandus kukub ja see on jälle jama, aga nagu linkides tagasi selle eelmise või üleeelmise artikliga, kus olid teadlased ja rääkisid juttu, et siis kuhu India see energiatarve läheb, ongi need samad tehased, et toota mõtletud asju rikastele läneriikidele, kes tarbivad üle, et need asjad on kõik seotud ja sellepärast ei saa lihtsalt, et sa Eestis sõidad elektriautoga H&M-ist H&M-i on ju palju õnda, aga see ikka nagu su jalajälg on tohutu, ära tee seda. Et ja see on ka see, miks need öko, sotsialismi ja tasaarengu teemad rõhutavad alati seda, et vaata, meil on vaja nagu mingid inimesed saada täielikust vaesusest võibolla ikkagi välja. On ju. Et me ei ütle, et nemad peaks hakkama tasaarenema kuhugi tagasi veel allapoole, et nemad võivad tõusta julgelt, aga lihtsalt need, kes on siin nagu pildist juba väljas väga kõvasti, et nemad peavad tulema alla, sest muidu saab tõbras lihtsalt, kui viisakalt öelda. Don't be an asshole, be an environmentalist. Okei, nali naljaks ei koosta kedagi keskkonna kaitseks olema. Ja ühesõnaga, et see on veel lahtine, kuidas me sinna jõuame, aga see on vältimatu, nii et ei ole mõtet öelda, et ei mulle ei meeldi see mõte, ma rohkem sellest ei mõtle, nagu mõtle ikka. Eriti kui sulle ei meeldi, siis sa pead mõtlema välja, mis tingimuste see sulle meeldiks või oleks aspekteeritav. Siukene nagu diskussioon on vajalik, mitte see, et põhimõtteliselt vastu võetamatu. Et see ei aita kedagi. Indialastel ka just, kui tuuakse uudise veel seda pointi välja, et kui põle kivisöökaevandused laiendada ja siis saab rohkem elektrit toota, ja praegu veel veerand liigi elanikest, kes elab ilma elektrita, saaksid siis elektriühenduse, mis iseenest võib ju inimest elu korraldus on positiivne olla, elu kvaliteet võib tõusta. Teiselt poolt aga see miljard inimest või palju indis elanike on olnud varasemalt, nad on väga edukalt elanud ilma elektrita sajandeid. Elektr on nende jaoks selline nagu laiemas. Ma ütlen nüüd, et nad peaksid ilma elama, aga kui nad on ilma selle elektrifitseerimist edukalt hakkama saanud, siis on ka võrdlemise suur tõenäosus, et nad võivad sellet hakkama saada. Nende jaoks nüüd kohalik põlluharimine on vägagi relevantne tänapäeval veel. See ongi nagu see võrdlusmoment, et meie elame siin ilusa mullikese sees, kus kõik on väga hästi nii kaua, kui kõik töötab. Aga kui meil tuleb ülehomme mingi tohutu päikesetorm, mis tõmab kõik elektroonika nagu krõbedaks ära, mis ei ole välistatud nagu. Et siis Indias vaadatakse, et nii ilus päev, lähme eluga edasi. Nad ei märkagi seda. Ja siin nagu läänemaailmas, ma arvan, et meil tuleb ikka täielik kaos ja rahutused ja segadus ja veel hullemad asjad. Me ei ole valmis ja me ei mäletagi, kuidas elu käis ilma. Ja nemad on nagu, Pau, tehased on kinni. See on ka tore. Meenutab natuke koronakriisi ajal maal elamist. Et maal linnas poes ei käi. Märkigi nagu, et mingi kriis oleks. Aga siit ongi küsimus, kas sa oled maale sisserändaja või sa oled põlisasukes? No ma tunnistan ennast ikkagi linnavurleks. Aga Eesti metsandus sektoris siis FSC standardi arendamisel tuli koorus välja nagu küsimus, et kes on siis Eesti põlisrahvas? Kas Eesti põlisrahvas on eestlased või Eesti põlisrahvas on setud ja taraususulised ja erinevad nii-öelda kitsamad kogukonnad? Seal oli jah, siukene, selles artiklis oli huvitav argument, et metsatöösturid leiavad, et eestlased ongi Eesti põlisrahvast, seega Eestis ei ole põlisrahvast ja seega eestlased ise teevadki oma metsaga kõike seda, mis nad teevad ja nad ise hästi õnnelikud selle juures veel ja keegi ei streigi ja keegi ei protesti. Ja see, et mets kuulub juba ammu välisma suurfirmadele on teisejärguline. Ja ma saan aru nende murest, nagu, et kui setud ütlevad, et nemad on päriselt nagu põlisrahvas eestlaste kõrval siis või nagu
kohal juba enne eestlasi olnud, siis see tähendab, et on õigus mingisuguseid raieid piirata ja noh, see on juba nagu diskussiooni stopper metsatööstuse jaoks, et vabandust, ma ei kuulnud, mis te ütlesite, mingit sõna, mida me ei ole kunagi kasutanud, raiete keelamine, mis asja. Me astume siis pigem nagu sellest kogu sellest sertifikaadist välja, mis on nagu huvitav, et kuhu nad siis nüüd oma puitu müüvad. Nagu kes, mis riigid on nõus võtma looduskaitsealadelt ja mingi päärisedest paikadest ja põlisrahvaste maadelt puitu. Ma ei tea, palju neid riik on. Ju siis on, kui turgu paistab olevat. No, kui me vaatame nüüd Amazonases toimuvat või Aafrika vihmametsas või Indoneesia vihmametsas toimuvat, siis sellist asja veel näinud ei ole, et nüüd põit müümata jääks kuhugi. Olgu see saadud kust tahes või kuidas tahes. No, Euroopas võib sellega kindlasti keerulisem olla. Aga jää huvitav, et nagu see eks, FSC standard on midagi, mis on nende jaoks, et näidata, et jah, me hoolime kohalikest inimestest, kohalikust metsast ja katsume seda mõistlikult ja säästlikult majandada. Ja nüüd, kui kohalik inimene võib ka siis põliselanik võib ka teine kultuur olla kui siis eestlane, kuidas me seda eestlast parasse kui defineeriks, et siis meie enam sellest osa ei taha saada. Kõike võib põhjendada. Jah, ma arvan, et nad üritasid mängida kaasa seda mängu nii kaua kui võimalik, aga nüüd nad vaatasid, et kõrvalt ikkagi, et ütleme siis ausalt välja, et me tegelikult üldse need väärtused ei huvita, nagu meid huvitab ainult raha. Ja see oli hästi huvitav, ma hiljuti rääkisin ühe inimesega, kes teeb ränka tööd, oma päevatööd, et koguda raha, et osta üks metsatukk ära, mida siis jätta nagu seisma. Et siis mul tekis peas huvitav siukene analoog, et kui puidutööstur vaatab metsa ja näeb raha, siis see inimene, kui mina rääkisin, vaatab raha ja näeb metsa. et ta teeb mingit rõvedat tööd selleks, et ta saaks osta selle metsatükki ja ta näebki, et näeb, ma jälle tegin mingisuguse tööotsa, on ju, sain 5 sotti, aga ma ei saanud 5 sotti, on ju, ma sain 2 ruutmeetrit mingit vana metsa. Et kui palju neid inimesi Eesti peal on, see on hästi huvitav mõte, et kes nagu pale higis üritavad metsatööstuse eest nagu päästa mingi tükke, mis veel on. Ja kus on riik, mida teeb riik? Riik teeb täna kahjuks tihti nagu vastupidist tööd. Jah, tore, et sellised inimesi on, kes niimoodi mõtlevad ja vaatavad, et ei olegi ainult raha. Ja kus riik on, me ei tea, kuidas metsandus arenguga lood on seal mingid uudised tulnud, praegu küll meie ei jõudnud, aga kas on midagi, millel silma peal hoida? Ma olen kuulnud, et on ikkagi väga takerdunud, sest täpselt sul ongi nagu täiesti maailmavaatelised konfliktid seal, et mis asi see mets siis ikkagi lõpus olema peab, kas tal on mingit väärtust veel peale majanduskasvatamise või mitte. Teadlased ütlevad, et peaks nagu olema, metsandustööstus ütleb, et no ei, no minimaalselt kuskil ühes nurgas, aga see, et see oleks mingisugune ökosüsteem, et see ei ole nagu oluline, et kui sul on ühes Eesti otsas on üks metsatukk ja teises on teine metsatukk, siis võid öelda, et Eestis on hästi palju metsa. Statistiliselt keskmiselt on, jah, iga meetri peal on see üks puu, aga see ei ole mets, on ju. Ja, mul meenub see RMK juhi Aigar Kallase, siis sõnavõtt, oli ikka tema RMK juht, et RMK maksab suures koguses igile dividende ja on nii-öelda väga kasumlik ja sellest RMK-st on tehtud väga, väga hea rahamasin. Seal juures ka juhtub kommenteerima, et aga metsa majandatakse säästlikult, mis on nagu hästi naljakas, et nagu on tohutult nagu keskkonnaorganisatsioone ja teadlasi ja kõik, kes ütlevad, et kuule sorry, aga see ei ole jätkusuutlik majandamine, see ei ole säästlik majandamine, nagu ja toovad väga argumenteeritud põhjendusi välja, millel siis härrad ei justkui ei vasta, justkui noh, neid argumente endid adresseerides, mitte nagu tuues, et müüte, et kuule me vastas pool ütlesin metsa otsa. Et see on nagu, selles mõttes on nagu väga kurvastav, et just kui peaks diskussioon käima ka avalikult või noh, võiks käia sellisel juhul, aga kiidame ainult ühte
kitsast viisi, mõtteviisi põhjendada. Aga see on, kui sa teed midagi uudsat, siis esimese asjana sa pead endale ära põhjendama, et see on tegelikult hästi tore asja, mis sa teed. Et sa tegelikult ju ei hävita metsasid, sa jätkusuutlikult täidad riigikassat. Sa ei hävita metsasid, sa rajad lauteisid kuskile. Et sa ei hävita metsasid, sa uuendad neid lihtsalt lagedaks raiudes ja siis 60-70 aastat oodates. Et sa ei peagi endale tunnistama, et sa teed mingit sellised õudseid asju. Et seal on, see lõpuks ongi sellised hästi, ongi kultuuriline ja mingi psühholoogiline vaidlus siin. Aga jah, samal ajal kui me vaidleme, siis need masinad töötavad, nii et otsime neid lahendusi, neid kiireid lahendusi ka eelkõige, sest teadlased ütlevad, et kiire on. Seega ei saa siin, ma vaatan ka, et juba liiga kaua räägime siin, mina me tegudele. Jah, kõik on võimalik põhjendada. Põhjendame seda, miks on mõistlik RMK juurde ühele meelevaldusele tulevikus tulla. Jah, võibolla tuleb kunagi mõni RMK inimene ka vaatama seda, siis saab aru, nagu, mida need inimesed tegelikult taotlevad, et läbi meedia võib jääda vahepeal viltune pilk. Jah, see oleks tõelt vahva küll. Ega endalgi võiks mõtlema, et mis nemad mõtlevad, mis nende peas käib, kuidas RMK inimesed põhjendavad, et ega nad ka südamest halvad ei taha olla. Ma tahan ka uskuda seda jätkuvalt. Okei, lugemissoovitus sul veel enne lõppu. No jah, et kui kellegi on suvi ja hästi tühi ja igav, siis panen lingi sinna kirjeldusse, et mina leidsin ühe vahva doktoritöö, mis räägib ka majandusest ja tasaarengu vaatest eriti. See on ülipõhjalik. See on umbes see, et kui mina siin viimased aastad olen jagelenud Eestis mingite põletavate teemadega, siis see tüüp on nagu lugenud hästi palju tasaarengu juttu ja võtnud selle väga hästi kokku. Ja nüüd ma loen seda ja ise nagu tunnen küll, et ma saan nii palju laiema pildi üldse sellest, et mis on probleem ja mis on võimalikud lahendused. Et soovitan, ma ise ei ole seda läbi veel lugenud, võibolla kahe kuu pärast ütlen, et hästi halb oli, aga siia maani esimene nagu neljandik on olnud üli hea. Aga tõesti, see on pikk lugemine, võtke ette siis, kui jaksate, aga mulle meeldis, kui inimesi, kui ma saaks kellegi arutada neil teemadel, kes on ka lugenud ennast sisse, mitte ei karju juba kaugelt, et see on mingi uus kommunism, mida ta ei ole. Ma saan aru, et tegu on sellise võrdlemisi tehnilise ja põhjaliku lugemisega. Kui keegi nagu nii suurt huvi ei tunne, et nii pikka teksti lugeda, kas on sul plaaniski mingisugune kokkuvõtte kirjutada, et oli nagu hea lugemine, keegi teine saaks nagu, mina seda 800 saad lehekülge lugema, ilmselt ei plaani hakata, aga samas ma tahaks nagu väga teada, mis selle räägitakse. Ma luban pühalikult, et ma võtan selle kokku mingi hetk. Good enough for now. Väga vahva. Okay, hästi. Tundub, et ilm on soe. Võib uue minna suve nautlema, tegutsema edasi. Jah, vaadake, et liiga niiske ei ole samal ajal, kui on liiga soe ja püsike terved jätkuvalt. Ja siis nautige seda suve ka kuidagi moodi. Äkki on võimalik. Jah, puhkust ka tasakaalustab. Teeme nii. Hästi, parimat. Nädalani järgmise. Umbes täpselt.